kjenn jie Gottes Kjinja woaren, entlich kjenn jie rajcht woaren met Gott. De Rada es hia. Aul dee, nich bloos Juden, aul dee, waut doa wellen rajcht sennen met Gott, von dan aun aus Jesus kjeem bat nu, de Däa es op. Väl von ons, wie waussen opp sea onweetend, wua wie sea weinich wisten von äwahaupt de Welt un von, besondasch von de Tiet von de Welt, wua Gott met Menschen jeschaufen haft. Un doawäajen, daut ieeschte Mol räd ekj soo sea von de Tietlinie. Oba 2000 Joa trigj passieed irjentwaut en de Tietlinie von Gott, waut doa, soo aus ekj latst aul säd, dit wia de Hauptpunkt von de gaunze Jeschicht von Gott met Menschheit. En Lukas Kapitel 2, Varsch 14 sajcht daut: Ea to Gott em Hechsten un Fräd opp Ieed aun de Menschen een Woljefaulen. Soo 2000 Joa trigj kjeem waut Enjel, toom de Schophoad ne goode Norecht jäwen, daut Jesus Christus jebuaren wia. Gott met ons. Gott selfst es nu opp de Welt jekomen. Dit wia ne sea goode Norecht. Dit wia de Norecht, waut doa entlich kunn Fräd brinjen opp de Welt. En Lukas Kapitel 12, Varsch 51, hab wie een bät aundre Varsch, daut hieet sikj meist soo daut wadasproaken, oba wie woaren daut noch wieda nengonen. Meen jie, ekj sie jekomen, Fräd opp Ieed to brinjen? Ekj saj junt, nä, oba Spoolungen. Soo, een Varsch, wua Jesus jebuaren es, doa sajcht de Enjel, daut Fräd opp Ieed. Fräd es opp Ieed es jekomen. De Heilaunt, de Messias, de Rada, dee es jebuaren. Dee wia ne sea goode Norecht. Un daut es, soo aus ekj säd, dit es nu dise gaunze Jeschicht von dän siene Jeburt, gaunz bat dän siene Kjriezunk. Jesus Christus es de Zentrum von onse gaunze Jeschicht. Aules von daut Oole Tastament wiest doahan. Un en daut Niee Tastament, onse Breew, waut Gott to ons jeschräwen haft, derch Paulus, ooda Petrus, ooda Johanes, ooda wäa emma, de Breew, dee wiesen ons trigj no daut Kjriez. Daut Kjriez von Jesus Christus, daut es de Hauptpunkt von aules. Oba jrod soo, daut hieet sikj meist soo, daut lat sikj meist soo, daut wadasproak sikj. En eene Varsch saj wie, daut hee kjeem Fräd brinjen opp de Welt, opp de Ieed. En de aundre Städ sajcht Jesus, hee kjeem nich Fräd brinjen opp de Ieed. Soo, woa wie ons een bät nenloten, om to seenen, von waut krakjt rät hee hia. Oba ieescht woa wie een bät trigjdenkjen no waut wie aul, waut soo wiet jeseenen haben. Un ekj nand dise Series een Breef no de Mennoniten, wan ekj kunn een Breef schriewen to dee, waut wudd ekj to dee wellen sajen? Daut es sea mien Hoat jewoat teen latst. Besondasch de Mennoniten, waut doa bedrekjt sent, belot sent, no Gott sieekjen, oba nich weeten wuahan. Ekj hop, jie woaren dit opp YouTube seenen un ekj hop, daut dit kaun junt een bät halpen. Soo, en daut ieeschte Poat, dan mien Ziel wia doa, wua sent wie en de Tietlinie von Gott siene Wirkjunk met Menschheit? Soo, en de gaunze, ekj haud eene Tietlinie, woa wie boolt noch eemol seenen. Eene Tietlinie, woo Gott jeschauft haft, woo daut aunfunk met Adam un Noah un Abraham un Isaak un Jakob un soo jinkj daut wieda gaunz bat Jesus. Un dan en de latste 2000 Joa, wees ekj uk noch een bät eene Tietlinie, wua komen wie, von wua komen wie aus Mennoniten? Un soo daut wia Poat 1. Soo, wan jie interessieet sent, mea von daut to weeten, dan sieekjt daut opp YouTube, Poat 1. Un Poat 2, mien Ziel wia aula, en woone Lia sellen wie bliewen? Soo, ons wort bie kjlien aun emma jesajcht, wie sellen bliewen bie daut, waut wie jelieet haben. Un soo miene Froag aun de tweede Poat wia, en woone Lia sell wie bliewen? Woo weet wie, aus wie en de rajchte Lia sent? Un noch eene Froag doamet, haud Paulus sullt bliewen, soo aus hee wia? Wie weeten, wan wie en Aposteljeschicht läsen doonen, doa kjenn wie eene Jeschicht läsen von een Maun, dee sien Nomen wia ieescht Saul, un dan wort dän sien Nomen jeendat no Paulus, wan hee sikj ieescht bekjieed. Oba, un hia hab ekj uk een Bilt, daut, ekj weet, daut es een bät jreslich, daut passieed mearere Joa trigj en Ägipten, wua 21 christelje Mana worden dootjemoakt von Muslemanes, von Dschihadis. Un ekj weet nich jeneiw, aus doa een Leida mank es, oba doa es eena, waut sikj aundasch jekjleet haft aus de aundre aula, un lat veleicht soo, daut hee es de Leida. Un ekj sach Een Prädja wees dit Bilt aun YouTube un hee räd von dit un ekj docht, daut wia eene feine Bemoakjunk om hia uk met to deelen. Soo, de Leida doa, wan wie met aun denkjen aun de Jeschicht von Paulus, dit sajcht, soo aus hee wia. Hee wia de Väastaunda, hee wia de Leida von de Menschen, waut wullen daut Christentum gaunz opriemen, waut wullen de Christen aula doot moaken. Oba aus hee sikj ieescht bekjieed, daut endad gaunz. Hee wia von de Väastaunda, waut doa hinjaraun wieren, dise Christen doot to moaken. Un dan lota sien eejnet Läwen wia, waut doa opp siene Kjnees wia, un sien Läwen wort jenomen wäajen sien Gloowen. Soo, soon Endanis haud et jemoakt en Paulus sien Läwen. Un soo de Froag es, haud Paulus sult bliewen, soo aus hee wia, ooda freit ons daut, daut hee op wia to Woarheit, op wia to Licht. Un wan hee daut Licht sach, hee bekjieed sikj, hee endad sikj gaunz un wia gaunz jrots aundasch aus hee ea wia. Haud Menno Simons sult bliewen, soo aus hee wia? Soo, ekj haud latst uk mea Bilda von Menno Simons. Hee wia een katoolischa Priesta un haud hee sult bliewen bie daut, waut hee jelieet haud, ooda wia et, freit ons daut, daut hee op wia to Gott sien Wuat, daut hee op wia von niee Openboarunk. Daut es, wie Gott sien Wuat es nu gaunz erfelt, wie sieekjen nich ne een Breef vom Himmel ooda irjentwaut, oba foaken daut Wuat, waut wie haben, de Bibel, waut wie en onse Hiesa haben, dee sent noch to sajen too to ons, wie haben de niee Jeburt nich erfoaren, wie haben dän Jeist nich. Un aus Menno Simons de niee Jeburt funk, sien eewjet Läwen funk, de Vejäwunk funk, dan endad hee sikj gaunz. Un de Lia, dee funk aun to endren. Soo, nu en Poat 3, jankat mie dolla von dit Jroots to räden, wuarom kjeem Jesus met een Schwieet? Wuarom brocht Jesus Spolunk? Soo, daut es waut wie wellen vondoag von räden. Hia es wada een bät de Tietlinie, waut ekj hia latst bowen haud. Ekj hab jeseenen, de gaunze Tiet von ieescht von Adam bat Jesus un dan von Jesus bat vondoag. Oba vondoag woa wie dolla kjikjen, krakjt dise Tiet hia tweschen Adam un Jesus. Soo en Lukas Kapitel 3, Varsch 23, hab wie een Varsch waut sajcht: Un hee selfst, Jesus, wia onjefäa 30 Joa oolt, aus hee aunfunk, un see hilden am aula aus een Sän von Josef. Soo, mie freit daut, daut Gott sien Wuat soo krakjt es, daut et krakjt utspräakjen deit, daut Jesus wia nich Josef sien Sän. Nom Fleesch no. Oba daut sajcht doa, see hilden am aula aus een Sän von Josef aun. Wie weeten, daut Jesus wia Gott sien Sän, daut Jesus wia to Maria haud Jesus to Welt jebrocht, oba Maria wia nich de Aunfank von Jesus. Ea Maria wia, wia Jesus, Jesus wia von Aunfank, wie woaren daut noch seenen. Soo, Josef wia sien Steefvoda, hee wia nich werkjlich Jesus sien Voda, wäajen Gott wia Jesus sien Voda. Soo, hee wia een Sän von Gott. Soo, en dee Varsch wieda, daut wia nich de gaunze Varsch 23, daut äwaje von daut es een Sän von Elia. Soo, dit es wua en de Bibel, en Lukas Kapitel 3, hab wie eene scheene Tietlinie, gaunz von Josef, gaunz bat Adam. Un ekj woa hia nich aula läsen, wäajen wie haben nich soo väl Tiet, oba ekj haud hia aula, haud von de Varschen rutjenomen. Oba von Varsch 23 fangt daut aun. Dan gaunz bie de Enj von daut Kapitel es doa dise lange Rieej von Mana. Soo, dee hilden am aula aus een Sän von Josef, een Sän von Elia, een Sän von Mattat, soo daut jeit et gaunz de Lenj, gaunz bat Adam, wua hia mea Rum moaken. Un hia unjen kjenn wie seenen, daut hieet hia opp met een Sän von Adam. Oba wia daut nich daut Enj von de latste Varsch? Gaunz daut Enj sajcht daut, dee von Gott kjeem. Soo en daut gaunze Oole Tastament, von Adam gaunz bat Jesus, dise Mana, dee hauden aula irjentwaut in common. Dee hauden aula, dee wieren aula to een Maun jebuaren. Dee wieren, Gott kjeem, sorry, Adam kjeem von Gott. Oba Seth kjeem von Adam. Un Enos kjeem von Set. Un Kanaan kjeem von Enos. Soo daut jeit et gaunz de Lenj, gaunz bat Josef. Dis, du hast eene irdische Linie von Mana. Oba dise Mana, dise Menschen, gaunz von Adam, ooda gaunz von Set, bat Josef, dee hauden een Trubbel, een Problem. Un wie woaren daut noch wieda läsen. Johanes Kapitel 1, Varsch 1 sajcht: Em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia Gott. Daut es een Varsch, waut wie aule sea goot kjanen, een von de sea scheene Varschen en Gott sien Wuat. Em Aunfank wia daut Wuat, soo, wie weeten, dit Wuat es Jesus. Jesus wia, ea de Welt jemoakt wia, wia Jesus. Jesus es noch emma jewast. Soo lang aus Gott een Wuat haft jehaut, es Jesus jewast. Un hee haft emma een Wuat jehaut. Sien Wuat es doa von eewich. Em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia Gott. Dit es ons Jesus. Wan wie wieda gonen bie Johanes Kapitel 1, Varsch 10. Hee wia en de Welt, un de Welt wia derch am jemoakt, un de Welt kjand am nich. Soo, hee wia en de Welt, dis Jesus, de Gott, waut aules jemoakt haud, hee wia en de Welt, un de Welt kjand am nich, un hee rät von de gaunze Welt, von, krakjt noch waut von de Rasse daut wieren, von de Heiden, von de Juden, von aulem, de Welt kjand am nich. Varsch 11 sajcht noch wieda: Hee kjeem no daut Sienje, oba daut Sienje neem am nich opp. Soo, daut rät dan dolla spezifisch von waut wie vondoag met de Sindachschool lieren deeden, von Abraham bat Jesus wia doa nu een besondret Volkj. Gott sien jewäldet Volkj. Gott haud een Volkj jewält derch Abraham, un wie hauden eene sea scheene Sindachschool, un ekj woa aun YouTube, woa ekj hia soo, wan jie dit Video gaunz to Enj horchen doonen, woa ekj hia opp Akj woat Carlos sien Sindachschool sennen. Wan jie wellen mea weeten von dit Bunt, waut Gott muak met Abraham, Isaak un Jakob un de Beschniedunk, es eene sea, sea feine Lia. Kjikj daut to Enj. Soo Gott haud een jewäldet Volkj, un hee wull dit Volkj brucken toom Gott säajnen. Dit wia een Volkj, wua daut Wuat Gottes kjrieejen, de Profeeten wieren von dit Volkj, dee hauden kjeene Uasoak, toom Jesus nich kjanen, wan hee kjeem. Dee hauden soo väl Profeeten, waut an trajchtwiesen deeden, derch dise gaunze Jeschicht von Abraham bat Jesus, oba soo väl von dee, dee horchten de Profeeten nich, un dee deeden leewa de ieejnet. Soo wia Varsch 11 doa, dee kjeem no daut Sienje, oba de Sienje neem am nich opp. Soo dän sien ieejnet Volkj, daut Volkj waut von Abraham, Isaak un Jakob staumd, dee neem Jesus nich opp un dee neem am nich aun. Varsch 12, dit es een sea wichtja Varsch en Gott sien Wuat, Johanes Kapitel 1, Varsch 12. Oba soo väl aus am oppneemen, to dee jeef hee de Macht, Kjinja Gottes to woaren, dee aun sienen Nomen jleewen. Soo hia es nu waut sea Besondret, waut doa passieed, aus Jesus kjeem. Un dit es wuarom daut Wuat Gottes rät von daut Fräd opp de Welt, Fräd opp de Ieed, wan Jesus kjeem. Wan doa wia nu irjentwaut mäajlich, waut em Oolen Tastament nich mäajlich wia. Soo aul dise Menschen von Set gaunz bat Josef, dee hauden een Trubbel. Wie weeten, Sind wia een Trubbel, wie läwen en eene jefaulne Welt. Dee wieren buta dän Goaden jebuaren un doawäajen hauden dee nu nich Jemeenschoft met Gott. Oba daut es nich mau bloos, daut dee nich Jemeenschoft met Gott hauden. Daut dee wieren nu nich Poat von Gott siene Famielje. Dee hauden aula bloos een Maun toom Voda. Un daut wia nich Gott sien Wellen. Gott sien Wellen wia, daut wie Gott toom Voda hauden. Un soo gaunz von Set bat Josef hauden een Problem, daut dee wieren mau Menschenkjinja. Un daut fäld, toom Jemeenschoft met Gott han, mott wie Gottes Kjinja sennen. Soo daut wia de goode Norecht, waut doa dan kjeem, aus Jesus jebuaren wia, Ea to Gott em Hechsten un Fräd opp de Ieed. Wäajen dit Problem, daut jie han wäajen Sind, dit Trubbel, waut jie han, daut jie nich en Gott siene Famielje sent, dit jeit nu to erleesen. Wada. Oba soo väl aus am oppneemen, to dee jeef hee de Macht, Kjinja Gottes to woaren, dee aun sienen Nomen jleewen. Dise Varsch hab ekj väl jebrukt, aus wie noch en Orangen romfuaren. Wan Menschen wullen weeten, wäa sie jie, woo von Christen sie jie, sie jie Baptist, sie jie Katholiken, sie jie Jehovah's Zeijen, wäa sie jie? Un to bloos sajen, wie sent Christen, daut halpt uk aul sea weinich. Oba ekj funk, met de Tiet funk ekj aun, dis aun, emma bloos to sajen, wan dee fruagen, wäa sie jie, dan säd wie bloos, wie sent de Säns Gottes. Un daut wia eene sea goode Auntwuat fa dee, wiels daut brocht ons emma fuaz en de Bibelstund nenn. Wiels de ieeschte Dinkj, waut dee dan wellen sajen, well, wie sent aule Säns Gottes. Soo, okay, sent wie werkjlich? Un dan brinjt hee dise Varsch väa. Soo, wan wie aule Gott siene Kjinja sent, dan wuarom mott wie noch de Macht kjrieen, toom Kjinja Gottes woaren, nich? Un soo, daut wia een feina Varsch, waut ekj doa kunn brucken. Soo, dise Kjinja Gottes, dee nich von Bloot, uk nich von dän Wellen vom Fleesch. Soo, nich von Bloot ieescht mol. Wie sent, dus kjeena woat een Kjint Gottes woat, wäajen sien Voda wia een Kjint Gottes. Wäajen miene Kjinja, dee sent aule, dee sent miene Kjinja nom Fleesch no. Nom Jeist no motten daut noch Gott siene Kjinja woaren. Daut mott passieren. Wan dee wellen eewjet Läwen han, wan dee wellen rajcht sennen met Gott, dan halpt daut nich, daut dee een Voda han, waut Gottes Kjint wia. Dee motten selfst Gottes Kjinja woaren. Soo daut es nich eene Blootlinie, waut, ekj weet, en daut Oole Tastament, wie han Abraham un Isaak un Jakob, doa wia eene besondre Linie, wua Gott wull brucken, toom de Velkja säajnen. Oba de Blootlinie, mau rajcht to sajen, ekj sie een, wan ekj een gaunz echta Jud wia, daut es nich jenuach. Wäajen de Juden, dee sent uk nich jerat, bloos wäajen dee Juden sent. Un daut Niee Tastament es soo sea kloa, daut mau rajcht es. Soo, en Reemabreef, doa fruach Paulus dan noch de Froag, soo dan, wan de Juden nuscht bäta sent aus de Heiden, dan waut halpt et dan noch een Jud sennen? Un dan sajcht hee fuaz, daut halpt sea väl. Wäajen an woat Gott sien Wuat jejäft. Un daut saj jie, mie freit, daut saj jie no onse Kjinja. Wan onse Kjinja nich automatically eewjet Läwen han, wäajen dee onse Kjinja sent, waut halpt et dan, daut dee onse Kjinja sent un daut dee hia met mank sent, daut dee bowen en Sindachschool sent? Daut halpt sea väl. Wäajen today woat daut Wuat Gottes jelieet, waut an kaun wies moaken bie de Radunk. Wie dee Varsch irjentwoo latst aul deed. Soo, nich von Bloot un nich von dän Wellen vom Fleesch, soo sea aus ekj well entscheiden fa miene Kjinja, dee sellen Gott siene Kjinja woaren, ekj kaun doa nuscht met doonen. Aules waut ekj kaun doonen, es dee Gott sien Wuat lieren, Gott sien Wuat lieren, Gott sien Wuat lieren, een Väabilt sennen, soo dee woaren Gott sien Wuat aunnämen, oba doch, aum Enj doch, see motten selfst entscheiden, well ekj ooda well ekj nich. Uk nich von Wellen von een Maun, soo daut es kjeen Maun, waut de Krauft haft, waut de Macht haft, irjentwäm Wota aum Kopp jeeten ooda irjentwäm de katholische Kjoakj, dee jleewen soo sea aun, daut de Priesta, dee mott daut Broot jäwen. Un doabie han dee Hop, nich mol een faustet Hop, oba daut staumt aula soo väl faulsche Relijoon, daut dee hoolen sikj äwa een Maun. Wan dis Maun sajcht, ekj sie rajcht, dan sie ekj uk rajcht. Daut es nich de niee Jeburt, dee kjemt nich von Bloot, dee nich von dän Wellen vom Fleesch, uk nich von dän Wellen von een Maun, oba von Gott, dee motten von Gott jebuaren sennen. Dee waut von Gott jebuaren sent. Un daut Wuat wort Fleesch. Soo wada Kapitel 1, Varsch 1. En Johanes sajcht, aum Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia Gott. Un daut Wuat wort Fleesch un wond mank ons, un wie sagen siene Harlichkjeit, eene Harlichkjeit soo aus von däm Eenjebuarnen vom Voda, voll Jnod un Woarheit. Soo, Jesus wia de Eenjebuarna, dee wia de eensje, eensje Sän Gottes, un de ieeschte Sän Gottes, waut doa jebuaren wia, waut doa jebuaren wia. Adam talt uk fa een Sän Gottes, oba hee wia jemoakt. Un soo, Jesus wia de eensje, de Eenjebuarna Sän, Eenjebuarna von dän Voda, voll Jnod un Woarheit. Soo wada nu trigj no Lukas Kapitel 12, Varsch 49 sajcht: "Ekj sie jekomen, Fia opp Ieed to schmieten." Soo, Jesus sajcht hia, wuarom, wan wie aun denkjen, daut aun daut de Enjel säden, daut daut Kjint es jebuaren, Fräd opp Ieed, un hia sajcht Jesus, ekj sie jekomen, Fia opp Ieed to schmieten. Un waut well ekj, wan daut aul aunjestekjt es? Soo, hia soo, ekj jleew, Jesus es, lat sikj doa een bät nenn, un wie woaren de näakjste Varsch uk seenen, ekj hab jeseenen, hee lat sikj doa nenn, aun waut hee noch woat motten lieden fa de Menschen, woo hee woat motten lieden, toom dit Kjintschoft foadich moaken, toom dit vollbrinjen, daut de Menschen kjennen Gottes Kjinja woaren, wudd Jesus motten lieden. Un hee sajcht, ekj sie jekomen, Fia opp Ieed to schmieten, un waut well ekj, wan daut aul aunjestekjt es? Soo, daut basically waut hee sajcht es, daut es aul aunjestekjt. Dise Entscheidunk, daut ekj sie jekomen en Fleesch, toom de Welt erleesen, toom soone, dee erleesen, waut de Erleesunk wellen, daut es aul aunjefongen, daut Fia es aul aunjestekjt, un daut Fia, daut woat nich to aul maklich sennen. Varsch 50 sajcht, oba ekj hab eenen Doop, sorry, ekj hab eenen Doop, un daut wia dan sien Doot. Soo, daut rät, Jesus wia aul en Wota jedeept, wie weeten, daut rät nich von dän sien Wotadoop, daut rät von daut hee es en Lieden nenjedeept, ooda dee woat en Lieden nenjedeept woaren. Oba ekj hab eenen Doop, wuamet ekj jedeept woaren mott, un woo sie ekj soo bedrenjt, bat dee ieescht vollbrocht es. Dan de näakjste Varsch. Meen jie, dit es fuaz no dän, waut hee von daut räden deed, sajcht hee, meen jie, ekj sie jekomen, Fräd opp Ieed to brinjen? Ekj saj junt, nä, oba Spoolunk. Soo, Jesus, dee kjeem nich toom Fräd opp Ieed brinjen, dee kjeem toom Fräd brinjen. Un wie woaren boolt entscheiden, waut dit meent. Oba ekj sie nich jekomen, Fräd opp Ieed to brinjen. Ekj saj junt, nä, oba Spoolunk. En Matäus Kapitel 10, Varsch 34 sajcht et, denkjt nich, daut ekj jekomen sie, Fräd opp Ieed to brinjen. Ekj sie nich jekomen, Fräd to brinjen, oba een Schwieet. Soo es met een Schwieet jekomen. Wan wie wieda läsen dan en Lukas 52 sajcht et, wiels von nu aun woaren fief en een Hus jedeelt sennen. Dree jäajen twee un twee jäajen dree. Soo, waut, wuarom? Dise goode Norecht, dee es entlich mol jekomen. Jesus Christus es jebuaren, un hia es nu aul Ella, un dee deit hia nu aul lieren. Un nu sajcht hee, wiels von nu aun woaren fief en een Hus jedeelt sennen, dree jäajen twee un twee jäajen dree. Wan wie enne Tietlinie kjikjen deeden, hee räd direkt no de Israeliten. Dit wieren daut jewälde Volkj, to wäm Jesus vetalen deed. Daut Evangelium, daut kjeem ieescht no daut Hus Israel, ieescht kjeem daut no de Juden, un dan lota noch no de Heiden. Oba hia nu, hee rät noch gaunz to Juden. Hee rät noch to Juden, waut doa soo sea eenich wieren mank sikj selfst. De Juden, dee han irjentwaut special. Wie aus Dietsche han daut uk. Un doawäajen jleewen väl, väl von ons Dietsche, daut wie Juden sent. Ekj sach een Stoot trigj een Jud, dee vetald von de Vetruenssysteme, waut de Juden hauden. Dee säden, dee han een System, waut kjeen aundra äwa de Welt haft. Dee kjanen nich von Dietsche, wie han daut uk. Oba dee säden, wan dee wullen irjentwua Jelt aunsaten ooda waut emma, dee kunnen fonen un sajen, es doa irjentwua een Jud? Wont doa een Jud en Nueva York? Un wan hee funk, doa wont een Jud, dan säd hee, okay, jeff mie dän sien Cuenta, dan woa ekj doa Jelt nämen. Un soo staut schaufen dee, un dee hauden emma Vetruen, daut wudd rajcht utfoaren. Un daut deed uk. Un wie aus Dietsche, wie han daut uk. Un väl von daut es veleicht krakjt wäajen wie soo lang emma jedocht hauden, daut wie sent de Juden, wie sent een besondret Volkj, opp en de gaunze äwaje Welt, dit sent de Weltmenschen, dee sent jäajen ons un wie sent besondret. Daut es waut de Juden soo bewoaren deed un deed, un daut haft ons aus Dietsche uk bewoat. Oba hia trigj, Gott rät hia to sien jewäldet Volkj, dee waut von Abraham, Isaak un Jakob kjeem, un sajcht, ekj woa Spolunk brinjen en june Hiesa. En de jüdische Hiesa woat de Spolunk komen. Doa woaren twee jäajen dree sennen un dree jäajen twee. Nu, wuarom? Na, krakjt wäajen de, wieda, Varsch 53 sajcht et: De Voda woat jedeelt sennen jäajen dän Sän, un de Sän jäajen dän Voda, de Mutta jäajen de Dochta, un de Dochta jäajen de Mutta, de Schwiamutta jäajen äare Schwiadochta, un de Schwiadochta jäajen äare Schwiamutta. Soo, woa ons doa een bät nendenkjen, dit sajcht Jesus to de Juden. To dee, waut soo sea eenich wieren, wie sent Gott sien Volkj. Dan sajcht Jesus: Nä, nä, jie woaren nich soo eenich bliewen. Jie woaren, hia kjemt een Schwieet. Hia kjemt Spolunk. Jie woaren junt nich mea eenich sennen mank junt. Un de Uasoak wuarom, daut es kloa, dee kjemt boolt. Matäus 3, Varsch 12 sajcht: Hee haft de Schmietscheffel en siene Haunt un woat siene Draschflua von Grunt rein moaken un sien Weit en Spikja saumlen, un oba daut Sprie woat hee vebrennen em Fia, daut nich uttomoaken jeit. Soo, krakjt dise Lia von de niee Jeburt. Gott wist, Jesus wist, daut väle von junt Juden, hee räd to de Juden, wada, väle von junt Juden woaren dit nich aunnämen, dit waut ekj auntobeeden hab. Daut ekj Gott sie, daut ekj eewjet Läwen jäw, daut ekj de Wajch, daut Jesus, ekj hop, jie kjennen vestonen waut ekj meen, wan ekj saj ekj. Daut Jesus, soo aus daut wudd sajen, daut Jesus de Wajch es, de Woarheit un de Läwen, daut hee de eensje es. Väle von de Juden wurden am, de Mearheit von de Juden neem am nich opp. Dee neem am nich aun. Soo, dee worden nich Gottes Kjinja. Waut von dee neem am aun, neem am opp, daut dit es de Messias, dit es de Rada, dit es nu dän, dee waut wie nu luren deeden, un daut brocht de Spolunk. Jesus brocht Fräd opp de Welt, wäajen entlich kjenn jie, wan jie wellen, entlich kjenn jie Gottes Kjinja woaren, entlich kjenn jie rajcht woaren met Gott. De Rada es hia. Aul dee, nich bloos Juden, aul dee, waut doa wellen rajcht sennen met Gott, von dan aun aus Jesus kjeem bat nu, de Däa es op. Doawäajen es doa Fräd opp de Welt jekomen. Oba daut es wichtich to weeten, daut es Fräd met ons un met Gott. Met die perseenlich un met Gott es doa Fräd, wan du dee Fräd west. Oba wan du dee Fräd west met Gott, dan woat doa nich Fräd sennen met väle von dee hia opp Ieed. Soo, daut es de groote Unjascheet tweschen de twee Varschen. West du Fräd met Gott ooda west du Fräd met Menschen? Wäajen mieeschte von ons, doano en waut fa eene Famielje wie sent, oba mieeschte von ons, von de Hinjagrunt, von wua wie komen, dee Entscheidunk mott wie moaken. Well ekj Fräd met Gott ooda well ekj Fräd met Menschen? Daut schauft nich beides. Fa de mieeschte von ons. Fa Menno Simons schauft daut nich beides. Fa Paulus schauft daut nich beides. Fa eenje von ons, wan wie lenja em Christentum sent un de Menschen rom ons aula bekjieet sent, onse Famielje bekjieet es, dan fangt daut aun, daut wie Fräd haben met de Menschen links dicht bie rom ons. Un Fräd haben met Gott. Gott sie Dank, mie freit daut, wie kjennen bat doa komen. Oba väle von junt, väle von dee, waut doa noch entwäda de katoolische Kjoakj sent, ooda ooltkolonische Kjoakj, ooda wua emma jie sent, väle von junt, de Froag, waut Gott junt woat froagen, es: Well jie Fräd met Gott, ooda well jie Fräd met dien Voda, ooda met diene Mutta, ooda met diene Breeda, ooda met de Kjoakj, ooda met waut emma? Un soo dee Froag woat oppkomen. Toom Schluss well ekj dise Varsch uk noch läsen. Matäus 11, Varsch 28: Komt häa no mie aula, dee jie mieevoll un belot sent, un ekj well junt Ru jäwen. Soo, Jesus es reed, Ru to jäwen. Jesus es reed to raden, to soone, waut doa jerat wellen. Well jie Fräd met Gott, ooda well jie Fräd met Menschen? Ekj deed dit Bilt hia aun, wäajen aus ekj aun dit docht, waut ekj hia vondoag well metdeelen, ekj docht aun, woo reed Gott es, ons to raden. Woo hee bloos mol luat, daut wie sellen sajen: Jo, ekj well, daut wie sellen onse Henj utstrakjen. Un dan well hee ons gaunz raden. Dit Bilt hia es oba nich daut gaunz rajchte Bilt. De Mejal doa, dee jeft dän Maun doa äare Haunt. Un ekj docht aun dit, wäajen ekj doo foaken Boajch klautren met miene Kjinja. Un wan ekj mien Melkje well nopp hoolen, ekj saj to dee aul goanich mea: "Jeff mie diene Haunt." Ekj saj: "Jeff mie dien Oam." Wäajen dee wellen emma Haunt jäwen un dan wellen dee soo sea jieren, wellen dee miene Haunt aunpacken. Un ekj vetru daut nich. Wäajen ekj kaun daut spieren, daut sent mau kjliene, denne Finjakjes. Du kaust daut nich faust jenuach hoolen, daut et secha jenuach es. Dan well ekj han, dee saul mie Oam jäwen. Dan well ekj miene Haunt, doarom dee denne Oamkje, dan well ekj dee, dan hab ekj dee gaunze Vetruen es dan en miene Haunt benn. Un daut vetru ekj väl dolla, aus wan mien Melkje mie soo dit well. Un dee wellen, wan ekj soo dit doo, dee wellen fuaz äare Haunt doa rut un dan, no, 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 dee wellen selfst aunpacken. Wan dee feelen sikj uk soo, ekj sie dolla secha, wan ekj die hoolen doo. Un daut es foaken soo aus wie sent. Wie wellen een Poat, wie wellen Gott, oba wie wellen noch dee sennen, waut am fausthoolen deit. Wie sellen bloos am loten, am ons raden. Un ons gaunz am de Oams aunstrakjen, dan kaun hee ons ruthalpen, wua wie sent. Un wada, de Varsch, waut wie latst wullen läsen deeden: "Oba onen Gloowen es et onmäajlich, am to jefaulen, wiels wäa sikj Gott nodat, mott jleewen, daut hee es, un een Beloona es fa dee, waut am sieekjen." Dankscheen.